Hello guys, nitwa Yvette Iradukunda. Ndabahaye ikaze kuri channel yanyu mukunda cyane yitwa Hotcast Films. Uno munsi twabazaniye ibishasha mutari mumenyereye, aho tuza kubabwira urutonde rw'abikeme bakina amafilme ndundi bitwaye neza mu mwaka wa 2025. Twabazaniye rero urutonde rw'abakinyi batandatu, ariko ntibisugura ko aribo bitwaye neza kurusha abandi bose. Hari n'abandi bakinye filme neza ziryoshe zihanura. N'urutonde twahisemo twebwe kubera twabonye ko bakwiriye kuja muri go. Namwe turabahaye uburenganzira bwo gutanga ivyiyumviro vyanyu. Urashobora kwandika muri comment ukavuga ati aha mwihenze canke mwari kugira uko. Ntagire uwitinya, turabahaye ikaze. Mutubwire aho twaba twakosheje, nimba twateguye nabo urutonde namwe muheze mu bitumenyesha. Tudatevye rero duhera ku mukinyi wa nyuma ari we wa gatandatu tumanuka. Nawe suyundi wa gatandatu ni Angel, tumusanga muri filme Inkuru y'umubabaro, twongera tukamusanga muri L'amour c'est quoi, twongera tumusanga no mu zindi filme nyinshi yakinye. Wa gatanu ni Alvela Muhimbare, tumusanga muri filme Intore Ntindi. Yindi tumusangamo Hafi Yanje, twongera tukamusanga muri Destin difficile. Ariko sizo gusa yakinye, turamusanga no mu zindi nyinshi filme yakinye. Ugira kane yitwa Kanyana. Kanyana tumusanga muri filme Kanyana, twongera tukamusanga mu Kazana, twongera tukamusanga mu Isezerano, twongera tukamusanga ne mu zindi filme nyinshi yakinye. Wa gatatu yitwa Kado Ravel, tumusanga muri filme Love in 2 Days. Twongera tukamusanga na Chiramunda, tukamusanga muri Heartbeat, twongera tukamusanga no muri filme Imva ya Mwihoro. Arafise n'izindi nyinshi filme yakinye. Ugira kabiri nawe subundi ni Mimi Mireille, tumusanga muri filme Chiramunda, tukamusanga muri indi filme Inama, no muri indi filme Ibibero by'umuvyeyi, Agatima Koko. Arafise n'izindi filme nyinshi yakinye. Uwa mbere mwazi ko barinde, ndazi ntawa muto mugabo reka ndamubwire yitwa yitwa gute? Fanny Lavine. Ndazi mwari mwumvira igishika cyiza cyane. Tumusanga nawe muri filme ya Data Serie, tukamusanga muri My Day Umunsi Wanje, tumusanga no muri filme My Husband n'izindi filme nyinshi cyane. Yes, urutonde rwacu rukaba rugarukiye ngaho. Nimba ufise ico udukebura ko canke wongira ko, genda muri comment utwandikire utubwire, wabishimye utubwire, wabigaye utubwire, utibagiye no kugushirako like, partage no kubandi. Twongera tunabasaba ko muza murakunda izi filme zacu zikirundi ziraryoshe cyane, muzisangize n'abandi. Ahanje garukije aho, naho gutaha tuzosubira kurundi rutonde rw'abahungu umugabo wazigama.